It's unfortunate there's no crowd to witness the glory of your duel. You better not embarrass yourself in front of the king. Everyone's here for a show, so give 'em a show. This is the duel the whole world's been waiting for. Let's get started. You should feel honored that you get to watch me duel from the best seat in the house. As my partner, you'll get a taste of dueling that you've never seen before. Because no mere mortal duels like the king. When I wield my power, all bow before the king. You say, when this duel is over, you will be known by only one word. Loser. We each have a role to play, you say. I'm the king, my partner is my advisor, and you're the court jester. You say, no matter what strategies you perform, they're worthless against my absolute power. You were once my friend, but that was then, and this is now. And yes, it's that simple. It's the Signer's mission to defeat the Dark Signers. So despite our history, I won't hold back, Callan. Duel. Now draw your card. It's our turn. Draw. Exactly what I hoped to see. This is turning into a joke. Draw. Don't tell me you're scared. It's not over. Strike back. Draw. It's the main phase of the first turn. It's the main phase of the second turn. It's the main phase of the third turn. It's the main phase of the fourth turn. It's the main phase of the fifth turn. It's the main phase of the sixth turn. It's the main phase of the seventh turn. It's the main phase of the eighth turn. It's the main phase of the ninth turn. This is the finale. I'm curious to see how you'll finish this duel. No monsters are heading your way. That's no fun. I see a monster in one of the lanes. Monsters are coming from 2 of the lanes. Ooh, there are monsters in 3 lanes. There's 1 monster. There are 2 of them. Ha! 3 monsters. Having this many monsters will trick the audience into thinking we're in a pinch. So that's their ace monster. Finally, a monster worth crushing. Ha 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 ha! I sense its panic. Oh, it's targeting you. You set the pendulum scale. A tribute summon. Not bad. A ritual summon. Fusion summoning isn't a bad idea. That's a good synchro summon. An Xyz summon. A pendulum summon. Link summon. A maximum summon. Let's begin. Go! I summon my monster. Ah, you're going for it. There are many kings throughout history, but none as great as me. Witness why I am known as the true king. Synchro summon, my soul, Red Dragon Archfiend. There is no dragon more noble than this. My soul, Red Dragon Archfiend. I've invited a special guest to our duel, one whose wings of wind will lead to your destruction. I synchro summon, Roar, Stardust Dragon. This is the beginning of your end. Roar, Stardust Dragon. There are many kings throughout history, but none as great as me. Let's go, Mad Archfiend. Here's Dark Resonator. Come out, Vice Dragon. Impressive. Good. I activate my skill. Fiend Meteor. What's happening? I activate my skill. I owe you one. You dare. Good. How sneaky. I activate my spell card. You can't outsmart us. We were waiting for this moment. I activate my trap card. They'll pay for that. Don't you dare let this break you. Hang in there. Just keep your eyes on me. This can't be. How could I allow you to lose? Ooh, you moved up. You're in first, where you should be. Now you're just showing off. You moved down?
I can see you're losing on purpose so that you can make a big comeback. You're doing a great job of keeping the crowd in suspense. Come out! It's the battle phase! How will you fight this? The best form of defense is a strong offense. Now go! It's harder to defend than to attack, but that's what a king must do. Take this! You fool! Kneel before the king. Nothing can survive against my red dragon archfiend. You think this is enough to win? No! There's nothing you can do to avoid this! Absolute power force! Cosmic flare! Bone shard shower! Burn 'em to ash, Vice Dragon! I expected that would be the card. The turn is over. While everyone chases for the crown, you wear it! Excellent! You're proving why you deserve to be the king's teammate. Brilliant! You know winning too easily would bore the crowd. I know you're pretending to be in trouble. This result is unacceptable. This is not how your duels usually end. Ha! That was a perfect victory. I knew you would win. You have talent, but you need to put it into practice. You're not the type who gives up after a defeat. This result was never in doubt, because the king never loses. But you played well too. By all measures, we're clearly the strongest duelists here. You never had a chance to win. Never forget this. You are always 3 steps behind the master of faster. You lost your composure, you say. That's why you lost. You can't win until you throw away your past and embrace new possibilities, as I have done with the one standing beside me. How many times must I teach you that you're powerless against the king? Callan, look what all your hate and suffering has gotten you. Just another defeat. Anyone who's afraid to lose can't call themselves a duelist. They may be celebrating now, but they don't realize this defeat will only make us stronger. I'll never forget that you humiliated me. I can't lose, especially against you, you say. I gave up everything to be the king, while you sacrificed nothing. If you think this will break me, you're wrong. With you by my side, the king will rise again to take his throne. I gave up my home and my friends to become the king, but this path has only led me to defeat. How could I lose against a dark signer? This is the end, for now. But we will end this next time. This is far from over, you say, and you know it too. The mark on my arm tells me that we will meet again. Entertain the king. Interesting. It seems there's someone in this tournament who can actually duel. I see that you have potential. Of course, not as much as me. But if you hone your skills, you can make a mark. You've piqued my interest. I, Jack Atlas, shall allow you to be my tag partner. You can see the king's strategies up close. Whether this will improve your game, that's up to you. Don't disappoint me. How does it feel to stand with the king? You're dueling more and more like the king. They serve Blue Eyes coffee here? Ah, this aromatic blend is fit for the king. This is where power clashes with power. Make sure to entertain me. Can you keep up with the master of faster? In a duel, power is everything. No matter what monster you face, crush it with overwhelming might. There's an event going on. You seem interested. The event is ending soon. Blue Eyes coffee is the perfect way to start the day. This cup of noodles is my dinner. Hands off. I don't recall giving you permission to touch me. You have some nerve to waste the king's time. You ranked up. I'm rarely impressed. But you surprised me. Well done. Interesting. I can tell you're training hard to prove you're worthy of being the king's partner. You're improving every day. The day I chose you to be my partner was the day I made a wise decision. I knew I needed you by my side. I gave up a lot to become the king,
my home, my friends, everything. But as I strive for even greater glory, there's one thing I'm not willing to give up. You. Here's a reward for entertaining me. I'll go with you. Ha! What? Can't be. Whatever. Yeah. 楽しもうじゃないか。観客がいないのが寂しいがな。キングが見ているのだ。恥ずかしいデュエルはするなよ。パーティーの幕は上がった。始めようじゃないか。第一幕を待っていたぞ。お前とのデュエルを。さあ、俺たちの舞台の始まりだ。キングのデュエルを拝む特等席だ。光栄に思うがいい。一つ言っておこう。こいつというパートナーを得たキングのデュエルは、一味違うぞ。時は満ちた。キングのデュエルを見せてやろう。キングの前では、弱者の言い訳など通用しない。デュエルの後、優勢。貴様に残されるのは、敗北という二文字だけだ。優勢、どう目せよ。キングと、その忠実なるパートナーが作り出す舞台を。せめて道家らしく、俺たちを楽しませてくれ。優勢よ。いかに策を浪しても、絶対的な力の前には、非力を自覚するほかないということを、思い知らせてやる。かつての友であろうと、今は倒すべき敵ならば、このデュエル、受けて立つぞ。桐生。ダークシグナーとの戦いは、シグナーの宿命。桐生、容赦はせんぞ。デュエル。さあ、カードを引け。俺と、お前の、ターン。ドロー。素晴らしい悲劇だ。まさに道家の展開になってきたな。ドロー。まさか、おじけづいたわけではあるまい。見せてやれ。鮮やかな反撃を。ドロー。1ターン目、メインフェーズだ。2ターン目、メインフェーズだ。3ターン目、メインフェーズだ。4ターン目、メインフェーズだ。5ターン目、メインフェーズだ。6ターン目、メインフェーズだ。7ターン目、メインフェーズだ。8ターン目、メインフェーズだ。9ターン目、メインフェーズだ。これで終幕だ。見届けてやろう。お前のデュエルを。接近中のモンスターはいないのか。つまらんな。モンスターが来ている。1レーンだ。モンスターが来ている。2レーンだ。ほう。3レーンからモンスターだ。数は1体か。数は2体か。はは。3体とはな。ピンチの演出には十分な数だな。エースモンスターか。ふん。潰しがいがあるというものだ。伝わるぞ。奴の焦りが。ほう。奴め。お前を狙ってくるか。ペンデュラムスケールがセッティングされたアドバンス召喚か。悪くない。儀式召喚か。融合召喚か。悪くない。シンクロ召喚か。悪くない。エクシーズ召喚か。ペンデュラム召喚か。リンク召喚か。マキシマム召喚か。始まるぞ。行け。モンスター召喚。ほう。仕掛けるか。キングの中でも、俺のようなキングは、2歩先を行く王者の鼓動。今ここに列をなす。天地明道の力を見るがいい。シンクロ召喚。我が魂。レッドデーモンズドラゴン。見よ。この王式姿を。我が魂。レッドデーモンズドラゴン。このデュエルの特別ゲストを招待しよう。大いなる風に導かれた翼を見よ。シンクロ召喚。響け。スターダストドラゴン。さあ、第2幕の始まりだ。響け。スターダストドラゴン。キングの中でも、俺のようなキングは2歩先を行く。来い。マッドデーモン。来い。ダークリゾネーター。来い。バイスドラゴン。やるようになったものだ。いいぞ。スキル発動。デモンメテオ。何が起きている。スキル発動だ。借りができたか。小賢しい真似を。それでいい。味な真似を。魔法カード発動。お見通しだ。この時を待っていたぞ。トラップカード発動。おのれ。この程度で屈するなよ。しっかりするんだ。俺をよく見ろ。バカな。キングである俺がついていながら負けるなど。ほう。順位が上がったか。首位か。いい展開だ。相変わらず見せるデュエルをする。順位が下がっただと。わざと隙を見せるのもキングのデュエルだからな。まったく。盛り上げるのがうまいやつだな。お前は。来い。さあ、バトルフェイズだ。どう戦う。攻撃は最大の防御だ。さあ、行け。守ることは攻めることより難しい。しかし、
それをなしてこそキング。食らうがいい。愚か者がキングの前にひざまずけ。我がレッドデーモンズの敵ではない。これで勝ったつもりか。バカな。もはやお前に逃れる術はない。アブソリュートパワーフォースシューティングソニックボーンスプラッシュ焼き尽くせバイスドラゴン。やはりそいつが伏せられていたか。ターン終了だ。追われるってのは気分がいい。自分がキングなのだと実感できる。さすがだな。キングのパートナーにふさわしい最高のデュエルだ。このくらいのエンターテインメントがなければ面白くない。わかっているさ。この苦戦も演出のうちだとな。この程度の結果ではデュエルなどとは呼べはしない。どうした。らしくない結果じゃないか。はっ。完璧な勝利だな。知っていたさ。お前が勝つことなど見込みはあるとはいえ、まだまだだな。だが、この程度で折れるお前ではあるまい。当然の結果だ。キングは負けん。しかし、お前もなかなかの働きだったな。ただでさえ最強のキングが、最高のパートナーと巡り合ったのだぞ。貴様らごときに、勝てるはずなかろう。凡人どもよ、心に刻め。キングオブキングの3歩先を行くデュエルを。ダメだな、ユウセイ。一見クールなようですぐ熱くなる。お前が俺に負けた理由は、そこにある。いつまでも閉じた世界にいるお前にはわからんだろうな、ユウセイ。すべてを捨てたその先でしか、つかめない力がある。俺にとってのそれは、こいつだ。思い知ったか、ユウセイ。キングの前では、何もかもが無力であることを。どうしたキリュウ。お前の抱える恨みは、憎しみは、そんなものか。昔のよしみだ。お前の気が済むまで、俺が付き合ってやる。ふん。これしきの敗北で臆する者に、デュエリストの資格などない。今は勝利に酔いしれるがいい。この敗北が、俺たちのデュエルを演出する伏線であることも知らずにな。この敗北。決して忘れんぞ、ユウセイ。貴様にだけは、負けるわけにはいかないんだ。故郷を、友を、すべてを捨てキングに這い上がった俺が、何も捨てていない貴様などに、ふん。ユウセイに言われるまでもない。俺は折れん。パートナーであるお前がいる限り、キングとして、何度でも立ち上がってみせる。すべてを捨て、キングへの道を進んだ。それゆえの敗北か。バカな。この俺がダークシグナーなどに。ふん。今回はここまでだが、いずれ決着をつける。当然、これで終わらせるつもりはないぞ。ユウセイ。お前とのデュエルは、この技が導く宿命。再びまみえた時こそ、決着の時だ。さあ、キングを楽しませてみせろ。ほう。この大会にも、なかなかいいデュエルをする奴がいるじゃないか。荒削りだが、見た者を熱狂させるエンターテインメント性がある。俺には及ばぬとはいえ、磨けば光るだろう。気に入った。お前に、この俺、ジャック・アトラスのタッグパートナーとなることを許可してやろう。キングのデュエルを最も近くで見せてやる。これを糧に成長できるか否かは、お前次第だ。俺をがっかりさせてくれるなよ。キングの隣に立つ気分はどうだ。はははは。板についてきたではないか。キングのデュエルが、ここでもブルーアイズマウンテンを味わえるとは。この香り。まさに至福の時だ。この先に待つのは、力と力のぶつかり合いだ。せいぜいキングを楽しませてくれよ。キングのデュエルについてこれるか。デュエルは力が全て。どんなモンスターが相手だろうと、力で押し切るしかないのだ。イベント開催中か。なんだ、興味があるのか。イベントがもうすぐ終わるぞ。寝起きはやはり、ブルーアイズマウンテンに限る。これは、俺の夜食のカップラーメンだ。お前の分はない。そこまでの戯れを許した覚えはないぞ。俺をいつまで付き合わせる気だ。用がないならそう言え。ほう。ランクアップか。このキングを驚かせるとはな。よくやった。ほう。面白い。キングのパートナーとして励んでいるようだな。成長したな、あの日。お前をパートナーに選んだ俺の目に狂いはなかったようだな。やはり、俺の隣にはお前がいなければな。キングへの道を歩むため、故郷を、友を、
すべてを捨てた俺だが、これから先、同じように何かを捨てる決断を迫られたとしても、お前のことは手放しそうにない。楽しませてもらった礼だ。付き合ってやろう。なんだとバカな。くだらん。あ、ははははは。